Naba kay kumpare. Kung musulti, puro bot-bot. Tanawa ninyo kabady. Pre, unsa may mananap nga imong gikahadlukan? Wala man koy mananap nga gikahadlukan, pre. Perting isuga gud nimo, pre, oy. Nganong mahadlok na sa mananap? Asawa gani na ko dili ko mahadlok. Unsay mananap day imong gikahadlukan? Halas, pre. Halas, pastilan. Mahadlok ka ng halas, pre. Ka ng halas, pre. Puniton lang na nako. Dili ko mahadlok sa halas, pre. Pre, unsa man na sa likod nimo? Unsa man? Nay halas paduwang nimo, pre. Halas. Yeah. Wala na siya ikadlukan. Tuwa, nanguna pa sa puwag dagan. Binuang man eh. Si pare.